khosung u tia hi eibolpeh tauve, ve uvin kanam mipite. Sa langa pat hin kam uva noi langa amahon avet u ahi, chang khat a donbut lou u ahi. Kolning lia um kangailut kanam mite ho. The Kuki Media, tuni May nisim 30, gamsung thusoh lasoh toh kisamkai a ihing houlimna diu, ve ding le ngai dinga hung lut ho jouse nabonun kalemna chibai kahin pe masa kit un ahi. Tunin nikho May nisim 30 nikho hin phat chesa tunaicha a Meitei toh ikigal u keu hilouvin, Tangkhul ho, NSCN-IM ho le Eastern Flank ho kithoin muntin a hin Kuki chate ichennau kho le veng tamtah hi ahin suboi jing un. Kho le veng kisuboi keu ahipon, hinkho jong ijat ham khat eilahpeh tauvin. Hitoh kilhon hin igamsung uva hi cham le lungmon aum theina ding, government in thutah a vaihom theina ding, justice tup le deisah jal in tuni nikho hin nationwide rally ibol uvin. Ahin vangset umtah in hiche ibol kah uva hin Kangchup gamkai a um Kharam Vaiphei kho hallhah in ana um kit in. Hitoh kilhon chun tuni hin gamsung thusoh jong hi anommo lheh jengin, hijongle hin thusoh mipin ihet lou uva khoh le tukal a igamsung huinun dan toh kisamkai hin houlimna chomcha kahin nei nom hintin. Tunia hi kaseidoh nom hi tukal a hi phat sot them tah hi gamsung thusoh hi update kahin bol pon. Ajeh chu, kabol lou mong mong ahin, boina jong chu aum thouvin, chuteng le boina keu ahipon. Tulai hi video sem mong mong jong hi phat alhahsam jeh hin ahung kibol man jou jai pon. Hitoh kilhon chun tukal a ithusoh u toh kisamkai a hi point thum le li tobang hi tujan phat hin lunggil tah in kahoulim nom in, hijeh chun lunggil tah in angai cheh diu kaga deisah in. Point dang dang ho kahung lut masangin tunaicha chun, mi tamtah hin thudoh jat jat in peuvin. Isopi pau Muanjou ama chungchang hi tunaicha chun nasatah chun YouTube langa chun ipi ipi ham hung soh dan ahin, kei hin kana boipi behseh ji pon. Mi konkhat in thudoh jat jat in bol uvin. Hiche thu hi engam nalouvin kei hiche hin kakikum ngai pon. Mi kikah, kiboina, kihahsatna, ahilouleh kinopmona ti ho hi, kakikum ngai pon. Hijeh chun hiche thu hi nahin dohdoh ho chu imacha keiin donbutna kape lou ding ti jong chu kaga seidoh nom in. Phat masa laiya kei chomcha, koi koi ham in suh viral chunga chu ama jong hin kei thu toh kisamkai a hi ajat jat ana sei hile akilom in, bang khat chun ahin seipeh uvin, ken vang chun, kana ve ji pon ama video ho hi, hijeh chun he jong kahe pha pon. Hitabang chun khat le khat chunga khat le khat kisalel ji jongle kei vang chun mi chunga hin kakisalel nom ji pon. Thil boipi ding inam sung boina hahsatna thimpi hibang ajin laiya, hiche ho local thil neo neo ho hi, chu thu hi phat jong hi kasuhlut nom ji pon, boi jong kaboipi ji pon. Hijeh chun hiche tumasanga isopi pau, Muanjou chungchang a thudoh nin ihin nei ho chu imacha kei a konin donbutna um ponte ti chu neocha phat masa hin kaga seidoh nom masa in. Thil iboipi diu hi, ipi hi bol leng nampi na phatchompi ding ham, ipi hi bol leng mi kipah ding ham, ipi hi bol leng Pathen kipah ding ham ti pa hi iboipi soh kei diu pa hi kei chun kadeisah pen ahi. Hiche chu ibol soh kei teng uva le hin inam u hi acham louvin dam jing inte katin. Nampi adam teng le khantouna chu amasanga kidoh ahin. Hijeh chun khantouna chun eidonkhum pai jing diu ahi. Thil ho hi geltoh chet chet u hitin hileu hen, eiho local issue thil neocha cha ho hi kisah boina phat hi um behseh ding katahsan pon. Amavang chu eiho lah hin thil neo khat ahung um a le hin asu viral ding, asu minse ding ikichu jiuvin. Hijeh chun chu ho hi thil, eiho a dinga hi khantouna lang ahilou jeh hin boipi behseh ji pou ti ti jong chu kaseidoh nom in. Khat le khat chu ijemtia kilungnopmona khat anei jongle amaho thu in kihouto intin, kihoucham intin, hintin kichai tante. Khat le nin jong alungnopmona social media a asei jongle hitichun phatsah jing u hitin. Avum aval a dop lele a, khat panpi chom a, khat panpi lou chom a, thusei lasa itia bol lele a pa hi, eiho inampi diuva ipi phatchomna um ding ham ti. Hijeh chun hiche ho lang sangin ipi bol leng i Pathen u lunglhaina hi a, ipi bol leng inampiu hin akhantou pi a, amachalpi ding ham ti pa hi nasatah a igel jo diu chu nam mite jouse kaga tem nom in. Point khatna tuni kaga houlimna nom hi, Nationwide rally kibol hi Kuki chate ichennau district jouse a kibol ahin. Tumasang achesa May nisim 13 nikho a Kanggui le Songpi ikijotmat nau i National Highway u inei sunsun u, hiche lai mun a hi ZUF Kamson faction ho in nasatah a mihem kibolna jong bang talou khop ma hi i pastor ho mi thum lungsetna beihel in ganhing kap in eina kap chappeh jeng uvin, mi thum hinkho eina chan uvin, mi jousen ipuna soh kei uvin ahi. Hiche keu chu hipon, Senapati mun a jong mi tamtah hentang in aumin, hentang a um ho lah chun akeh khat bep hi eihin lhadoh peh uvin, akeh khat lang tutua hi tahchapa pasal mi 14 jen hi Senapati mun a hi hentang a um nalai ahi. Hijeh chun hiche ho a hi Senapati a hentang a um u jong government in hegeh go a, iti dan a tu gei a hi dam le bin a hin puidoh lou u ham, rescue abol lou u ham. Chule i pastor ho that ho chunga hi iti dan a tuni chan gei a hi thu le la umlou a, justice hi Kukite dinga hi um thei lou ham, ti pa hi puhnatna jal a hi tuni a hi Nationwide rally Kuki Inpi Manipur tohgonna noi a hi muntina ichelhah u ahin, Pathen lungset in lolhing tah chun program chu akichai in. Ahinla tunin hiche point a kaseidoh nompi pen hi, gal kipat kum, Meitei gal kipat kum a pat a hi memorandum kisubmit mong mong hi ijat mong mong pha hitam. Union Home Minister koma dingin jong ijat ham khat akipe in, chule mun chom chom a tia hi memorandum tamtah hin sem uvin, ipe jing uvin. Ahinla memorandum hin tuni chan gei a hi ipi Kukite dinga kipana thupha hin lhun am ti pa hi tuni hin thudoh khat in kapeh nom in. Rally bol u, protest ibol u chu hinge kipa um e, khat le khat kithoh hona, kipuhnat hona ahi. Ahinla hichea hin imacha action aum behseh lam hi akihepon. Akhutia le chun rally kijot jot ho jong hi achuhna bei, gimlo chollo umlou tabang in aum kigo in. Hiche pa hi puhnat aum e ti vang chu tuni hin neocha kaseidoh nom masan in. Hijeh chun hichea hi aphatchom lou a le ipi ti bol diu ham ti chu thudoh hin tin, hijeh chun abana hi ipi ti machal diu ham ti pa chu mipi le lamkai hon jong lunggil tah a igel diu kadeisah in ahi. Chuteng le point nina ding ahin, tuni nikho a Kharam Vaiphei Kangchup gamkai a kihal lha pen hi tahsan umtah thulhut kimu dungjuiyin khosunga hi in nga akihal lha in ahi. Hiche khosunga hin eiho VV ho jong aumpon, security force ho le state force ho akitho a hi khosung hi anga dan in akisei in, ahinla khosung nga ho um geh go a iti dan a chu ukeng nei hon khosung chu nomtah a ahal thei ham ti pa chu tunin thudoh lenpi tah khat ahin ahi. Security force jong eiho dingin lungmonpi um jou talou ham? Security force um geh go a iti dan a ikho chu deilou bol a kibol a kihal vam jing ham ti pa chu thudoh lenpi tah ahin ahi. Kharam Vaiphei seh seh hi kihal ahipon, tumasangin Kesonglung a kihal in, Gampal Haijang kihal kit in, chuteng le Molnoi a kihal kit in, mun chom chom lam chom chom a hiti hin ikho ho hi aban ban in eihalpi uvin, Sangkai area, Litan Sareikhong area lah jong nasatah in boina eisem khum jing uvin, athi amang jong hinkho jong ijat ham khat ichan tauvin. Tunia hiche holoi natoh pa hi ZUF Kamson faction ho ding ding hi non-SoO hiuvin, non-SoO hiuvin. Non-SoO ho iti dan a hiche lai Imphal toh kinaicha area lah hi nop nop a kipei thei uva, Kukite chunga hi anop la ambush abol a, anop la kho hal a, anop nop a chat thei ham ti pa hi tuni hin thudoh lenpi tah khat in achomdoh tan ahi. Hitia security force ho, Assam Rifle ho, CRPF ho, RAF ho um geh go a, non-SoO holoi hitia nop nop a cha thei pa hi security force ho umlou ipi um ham ti chu tuni hin mipi thudoh lenpi tah khat asoh tan ahi. Akhutia le sepai ho um geh go a jong ikho iveng imi isa abit jou lou va le chun ipi lo diu tam? Tahsan thei hilou va le chun ipi ti kiven diu ham ti pa hi mabana hi thuh tah a igel lou akhoh tai ti pa chu tuni hin athah beh a geldoh diu deium kasa in. Chuteng le eiho lah hin NIA kiti ho jong hi ahat dehset in, ahinla Milong ho lah le Meitei ho lah hin NIA hi aumlou bang jeng in. Iga het thei diu chun gal hung kipat til Arambai Tenggol lamkaipu Korounganba ahin, chule David Thrik thatna aluchang hitia hi hin khai a, nomtah a avale le pi a, achaina tho chunga gatah pa le lim jong, phatea lim amel jong blur jong hilou nalai, kicheh cheh na hi image um a. Ahivanga tuni chan geiya NIA in amat lam akihe kha naipon ahi. ZUF Kamson faction ho avel vel in K. Songlung jong eihal lhah peh uvin, K. Songlung a sepai ho toh jong akikap to in, sepai ho gari jong akap kha uvin, ahinla tuni chan geiyin amaho loi jong khatcha matdoh in um naipon ahi. Hiti hin ikah lah uva hin thil hi, mite chunga thilsoh le eiho chunga thilsoh hi akikhel lheh jengin, hiche pa jong hi ikithah gel phat diu apoimo in ahi. NIA in mat dinga lom tamtah Meitei le Milong ho lah jong aumin khatcha mandoh pon, ahinla eiho lah hi ikimat mat thei ji pau hi ajeh ipi ham ti pa jong hi thudoh lenpi tah ahitan ahi. Hijeh hin ikilungkhat u apoimo in, tuni hin jan hi masala khatvei nilah jong chun Jiri le Tamenglong langa um Kuki chate le Milong hon amaho kikah kihetthem tona dingin agreement kinoptona sign jong abol uve ti thu ho jong chu ana kimu in. Hiche sign ibol ho jong hi phatea lunggil tah a igel phat diu hi kadeisahna kaga phong nomin. Meitei gal kipat tilin Sugnu langa peace kanei uve tin Sugnu langa jong chamna ana nei dan aum uvin ahinla, galpi kiti tengle hin ahuhdoh deh pon ahi. Jiribam langa jong chuti bang uva chun, tichun thil aumin ahinla, achaina a chu galpi chun eilunvuh thotho uva, in le lou hinkho tamtah ichan lo thotho uva ahi. Tuni hin Milong ho kigot dan, Ukeng nite kigot dan hi veleu hen. Meitei gal ihin nei u kipatna hi, amaho hi koima kidoupi neilou, neutral kahiuve tiuvin ahinla, volunteer training hi abol abol jing uvin. Tua hiche ana bol bol ho chu tulanga hi eiho chunga hi ahin pohdoh pan u ahitai ti pa hi mu theina aumin, hiche aphamo lheh jengin ahi. Mi tamtah hin agel a le hin Kukite hi mi phalou mong mong ahi, mi jouse toh kidou eitiuvin. Meitei te jong kidou, Ukeng ni ho toh jong kidou, eiti hin eikingoh lele uvin, hiche kingoh lele ho jong hi koi chu dih a, koi chu dihlou ham ti chu Pathen in ahet soh kei, amu soh kei ahi. Hiche mana hi lungneo ding ahipon ahi. Tuni hin eiho ikibolna ho hi ipi jeh a gal a min eibol khum jiu ham iti a le hin, igam igo ho hi min eivet lelpi jiu. Chule political movement kicheh hoitah khat inei jeh uva jong hi, hiche hi mite thangse ji ahi. Hijeh hin ichan geiyin min ichunga lungthim set bol henlang, lam chom chom in imitmo na diu hol jongle, hiche ho hi ilungneo lou diu jong chu nam mite ho jouse katilkhouna nom hintin. Tuma bana hi ipi pi neilhun khum diu ham ti hi seithei imacha um tapon ahi. Jan hi lah jong chun Kuki Inpi Manipur in igamsung pumpi uva total shutdown aphongin, ajeh chu Senapati a mi 14 kihen tang ho hi tuchan geiya lhahdoh umlou lai ahi. Ahinla abon chekei uva khun alhangpi in Taphou vangkho a kon ahi kit in, Taphou khomite khu kap le mao uva nitin hinkho aman jing ahi. Ni ijat hapta ijat che tam, Senapati a hostage a um ho hi 13 May nikho a kiman ahin, tuni hi 30 May ahitan. Ni 18 che ahitai. Hapta thum hung lhing dehchet ahitan. Hapta thum lhing dehchet, family ijat ham khat mi 14 insung mi, ahilouleh khosung mi, anam mite chu an ne theilou, tui don theilou a hinkho aman a, lunggim tah le kap le mao puma min hinkho aman ahi. Hiche jeh a chu Kuki Inpi in shutdown aphon ahin, hiche shutdown aphon pa chu Sangkai area, Litan Sareikhong area lang a jong nasatah in akichepi in. Ahile mipi kiphin shutdown chelha pa chu security force hon mi khat chu alung adam louva, bandh abol a, shutdown bol a le ipi ham alunglhai lou nau ti chu government a kona thudoh um intin, hiche chu problem chu solve abol diu. Cheu teng le chun abol thei thei chu ipi ham lamlhah ding henlang ipi jongle abol ding alom ahi. Ahinla tuni hin Kukite hi ipi ham aboi nau ti i problem pau hi solve bolpeh ding go talouvin, dictate tah in, by force in, Sangkai area mun chu security force thahatna in ahin tum uvin. Ukhrul district a ding FCI godown, anchang ho, anme ho, thil tamtah pu hin pu, ahilouleh thao hin pu tamtah hi Ukhrul district a thah ding ahi. Gari tamtah hung kitol ahiuvin ahi. Hiche ho sese hi security force hon ahin gahna hung u ahin. Ahile, chuchu apolut nom tah uva jongle chun, why, ipi jeh a Kukite hin shutdown abol ham ti pa hi, a problem pa hi solve masa u henlang, polut jongleu chun thuchom ahin. Tuni hin, i boinau, i thi i mannau, i kho i veng ki attack na, i mi i sa kithana ho hi, nungthu mathu kisei louva, ganhing khat kithat jing tabanga, ei kigel uva, hitia i kho namphu a, ahin tum uva. Hitia chu jan hi nikho jong hi Ukhrul gamkai hi nasatah a hi boina ana lhungin ahi. Hijeh chun mipi in, Hichi tabang security force ho namphu a natoh deilou vetsahna chun nasatah in tin thei chan ting uvin. Adeh in Sangkai area langa um ka nam mite ho jouse kapachatna sangtah kape in, tam le lhom thu chom ahi, najo chana tin le ha thoa nana tin pau chu video clip ho kana mu in, kavou jang ana in, kalainat lheh in, kapachat lheh jeng uve ti chu tunin kaphondoh nom in ahi. Mabana jong hitia hi ikilungkhat uva le hin Pathen in lampi phapha eigonpeh diu ahi ti jong hi kinem lel pou tin. Hichea hin kinotona asosang behseh jeh chun inute ho khat jong hi aluchang akisukha in, serious thim tah in thusoh akijan ahi. Hiche lang mun didi khu boina um a le Imphal jotna thei jong hilou, Ukhrul jong kijon thei talou. Tun Kangpokpi jot ding tileu hen, Sangkai a pat a Kangpokpi jotna ding chu nikhat lam tabang ahitan ahi. Lampi jong thinglhang lampi lam hahsa ngen ahin, amun mong mong jong ganai talou ahi. Kei jeng jong hi Meitei gal kipat til a pat a hi khatvei peh Litan area, Sangkai area hi chotlut tei ding kati hin, alam gamlhat toh hile hin, ana kichon lhung man jou nailou ahi. Hichan geiya chu lam gagamlha ahin, chulanga pat a hospital hin del diu ho chu gel leu chun, ichan geiya vou jang nat um hitam. Dammona sangtah nei ho bang hihen lang le, akipoh kah a hospital kilhun kah jong hi, athi amang jong tamtah hi hung um thei diu hi, ilamlhah nau ahahsa in, igam u alen in, chutabang dinmun chu Sangkai area hi ti jong chu neokhat kaga seidoh nom in tin. Ajeh chun mipi nitin uva itin jou lou phat uva chun, achepai teitei uvin, aban langa TM Kasom kom langa hin, melhet lou hon nasatah in attack ana bol uvin. Hijeh chun driver, FCI driver ho khat jong akisukha in. Driver ho kisukha jeh chun tuni nikhon jong muntina driver ho hi akicha gam tan, Manipur a koima lut ngam tapouve ti thu ho jong akijan ahi. Kanggui langa jong Keithelmanbi langa FCI thil hin pu gari tamtah tangden ho, Kuki Inpi in shutdown abol a gari tangden tamtah ho jong chu driver ho chun kiphinna anei in, driver ho safety talou jeh chun kiphinna sangtah anei uvin. Hitia hi amaho jong boi lah lah jing, jan hi nikho a jong chu security force thahatna Ukhrul chan pohlhung dinga FCI thil ho ahin, thao ho gamtin ahin poh ho jong chu lhung jou talou a hi security force ho toh kile kit ahi ti thu ho chu tahsan umtah thulhut a kimun ahi. Tuhin Jiri Road langa jong hin alamlha jing uve ti thu ho jong akija in, hiche ho jong hi driver ho akicha tauve ti thu ho jong akija in. Hiche chu igamsung huinun dan hichan gei chu ahin. Jan hi Ukhrul gamkai a hitabanga Kuki ho khu khomi toh kinoto a, khomin atin jou lou phat a namphu changa achepai uva, akhel langa TM Kasom koma firing atona uva chun Manipur Police mi khat jong akisukha in, Imphal RIMS a polut uve ti thu ho jong chu akija in, ama chu kiha sukha thim dan in akisei in ahi. Hitabang hi igamsung huinun dan ahin, idinmun u hi vetna le hin Kuki chate hi tu didi hin voujang nat nat, lainat nat, lungset set hi um kasah jeng in. Nu le pa bei, nao chaga ho suhna ding, dana ding helou tabang hin tuhin inam dinmun hi aumin, hijeh hin khat le khat kingailou te, lamkai thusei kingaito te, kilungkhat u te, ikilungkhat poupou uva le Pathen in alampi pi eigonpeh diu ahi. Kajet kavei melma ahi tin jong lungneo pou te. Eiho dinga kihilna theitah dinga Pathen in leiset a eipeh u hi Israel te khu veleu hen, agam u neocha ahin, country lentah tah ijat ham khat in jong attack abol ahin, Pathen anei jeh uvin alhupon ahi. Hijeh hin eiho jong ijet ivei a hin ling le khao ichan in kinong hen lang hijongle, kikhat chet chut jongle, Pathen eiho langa apan ahile chun eiho dinga hi lampi khat eigonpeh uva, atuma kivaihomna ideipau lolhinna dinga joh hi Pathen in eimapuidoh thei u ahi ti jong hi tahsanna neipumin mano jing u hitin, chutengle hiche ihouvu Pathen phattheiboh thei ding chun hinkho mang ute ti jong hi kanam mite ho katilkhouna nom ahi. Tuni hin khat le khat kidem, kitaimo, kiseiset kiti hi iha bol lheh jeng uvin. Hiche hin khantouna ilhut lou diu ahi. Mi khat in video khat asem jongle hate comment, bad comment pi um teitei. Mi khat ahung viral jongle lam chom chom a hi, thil akile akalou a, abung abai a hi pei lele, suthang dehset, sumelse dehset jong mi tamtah hi aum nom jin. Abang khat chu mi status post, screenshot bol a, hitia chu mi joh thang lele jong um kit ji. Abang khat chu khat le khat ki text na po, hin screenshot na, mi hin suthang a hin sumense jong um kit ji. Hiche jeh chun, hiche tabang ho hi inampi diuva khantouna hilou ding ahi. Tuni hin Ka ngailu poi tin lang na muda tah khat jong chu na pao tho khompi kibah chu hat dem in dem jong le chun melmate khut a hung thi ni teng le na vo jang na thotho ding ahi. Hia chun nam khat, thisan khat, laijon khat kiti a Pathen in eisem u hi ajeh um ahi. Ajeh chu ipi ham, chuchu achaina ahi. Itobang in muda jong le chun na mi muda penpen khat jong chu melma khat in deilou bol a hin bol teng le Kuki ahina jal a chu nang jong na sentiment a tohkhah ding ahi. Hiche tobang chu ihi jeh u chun khat le khat kidem kioimo kiseiset ho hi aphatchomna umpon. Hisang chun kitilkhouva mano joh ding hi, boipi ding hi. Asesa khat seiya boiboi ding ahipoi. Thil khat chu aset tah le ipi lampi a kibol le semphat thei ding ham. Alhasam khat chu, alhasam e ti, alhasamna jeng isei sanga chu ipi lampin kibol le hiche chu hung thoudoh ahat ding ham ti pa ho hi ingaito diu hi poimo jo ahi. Hijeh hin igamhoi nundan hi veu tin, keiho lang imacha ti poi tia lungmonga um le thei jong ahipon. Mun khat na na nam mi akao gin na jah teng le na imut thei dih dih lou hi, na neh tui dih dih lou hi. Hiche hi kihet u hitin. Hoilai gam kai hijongle taona kigeldoh utin, apoimona lang lang a hi Pathen hatna sunga khat le khat nom ni dan ni hijongle ikidelto dildil theina diu hin nasatah in panlau te, thah ben ti hi tuni hin ka nam mite ho kaga tilkhouna nom hin tin. Kasei bangin tulai video hin semlouna sot tan hijongle ana kihethem them u hitin. Idam le tu jing thai lang la hin lha jong hung thah tan tin. Pathen in damna eipeh val a hin kei jong kahung dam theng ding, kakinem in kahung dam theng lang le hin, muntin gamtin a hin inampi diuva thil phachom a kihe ho, thil suh, thusuh, lasuh ho hen lang ipi hijongle update bol thei chan hin bol jing diu hin lunglut tah a ina kigaldoh ding jing diu jong chu deisahna thu kahin phong in, tunia dinga hi phat chomcha houlimna kahin neina hichan hi tan tin. Ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, jing lang le hin tunia kho kisumang, kho kihallha, KV Kharam Vaiphei kho inpipu ho hi in, ahilouleh alhanga lamkai ho, ichan gei dinmun a itobang bang thil um am ti pa hi a detail chet hi amaho a kona ngailhahna ihin nei thei diuvin jong ana galdoh na hitin, houlimpina jong ihin nei got diu hinte. Video thah tahsa damsel chan kipa thanom tah in na kilamto kit taute. Kakipah e.